Hello mga kachismis! Magduaw na sadta sa atong mga loved ones. Naarang kakao nga among giharvest atong niaging pag-anina mo diri ambot lang kung daghan bak hapon ni maayong nga wala man lagi ni mga balot. Hello, good morning. Nakita na nako sila. So, kung pwede lang kada semana jud ko mag-anhi diri anhi diri sa lubong mga kachismis. Abrihan na nato ning ilahang gamanang pultahan kay naman goy mga manok, mga iring, mga iro manulod unya mo nang need jud nga siraduan. Hello, father, mama, tatay, manong. Nindot day kayo ang kuan sa adlaw diri nindot kay magbutang og solar. Naaman ni sila solar pero gagmay ra lagi panel. Puhon-puhon basi makakwarta ta. Kapalitag dako-dako na solar. So, manglimpyo sa ta diri mga kachismis. Bisag kada semana tamaan diri mga kachismis kay daghan gyapon kay glimpyuhon kay naman ko'y makasulod nga mga dahon sa guma bisag unsang dahon mapalid sa hangin unya abog pud siya so need jud ta manilhig manarapo manilhig pud sa gawas kay daghan pud kaayog mga sagbot lagi daghan kay kung dili maanam labi na jud ting ulan kay dili kay ta makalimpyo dili ta makadaob-daob man lang kay basa ang mga dahon. So diri kay nanguhit pa kog dugang pang mga kakao kay napaman siya yung nga hinog nga nakita nako may nalang madungag-dungag ang tan-aw na to ni unya kung nabay mga tarong aning mga kakao lagi ni sayang kay mga kakao daghan unta kay bunga. So, moment of truth na mga kachismis na baka ni kuan. Agoy, sa pila ka kuan, pila ra jud in town ang natigom nako. Ngayon kag mga tulo ra siguro sa kadaghan aning mga gipang abrihan nako nga mga kakapating saya nga kay dagko kay siya bunga mga kachismis. So, mao jud lagi ang kuan kay wala lagi siya abono, walay putos. Walay pruning, so mao jud na ang mahitabo. Basig sa sunod pohon makapapruning ta arong nindot na ang mga bunga niya makaabono pud tingali ta niya maputos na sila. So makaharvest na tag nindot siguro kanang naa na siya mga unod. So diri na nagkot na taog kandila ang kachismis kay hapit na pud ta mo uli nga naday ko gisulti sa ilaha diri nga na ako'y mga gipangamuyo sa ilaha nga lantawon ta nila kanunay o sa imo pud pang hapit na imuhang death anniversary puhon kaluy-an napud ko gihungong sa imuha dira pa unta imuhang paminawon kung madunggan pa ko nimo. Uli na ta mga kachismis hangtod sa sunod na sad.